you, Kuya Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid ako sa pamasahe. Salamat po, Hagidor. Very nice. Thank you kay Kuya Aregon. Nakatipid kami sa pamasahe. Papuntang palengke. Maraming salamat po. For the first time. Nakakita kami ng mabait na driver. Pogi pa. Hagidor, thank you sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid po kami ng pamasahe. Salamat po. Thank you, Hagidor. Sabihin mo na, bro. Libre sakayan. Thank you, Hagidor, sa libre sakay. Thank you sa Hagidor. Ulit naman. Thank you, Hagidor, sa libre sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. I love you, sis. Hagidor sa libreng sakay. Maraming salamat at nakatipid po kami sa pamasahe namin. Kahit po malayo po yung bahay ko, nalibre nyo pa din po ako sa pamasahe at nakatipid po ako. Maraming salamat po, Hagidor. Yung ba? Ang naman broken din, natitikman ko. Hagidor. Hagidor, thank you. Thank you po. Ulit. Hagidor, thank you po sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. The best ka po. Totoo. Gusto, sabi mo, thank you lang. Kumata ako. Thank you, thank you lang, thank you. Na, sabi mo, thank you lang. Yaw. Teka lang, yaw. Ulit. Ulit. Yaw, thank you. Wala pa eh. Game. Hagidor, maraming salamat. Libre sakay. Thank you, Hagidor. Thank you, Hagidor. Salamat sa sakay. Salamat po na nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. Thank you, Hagidor. Libreng sakay. Yaw, thank you. Thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. Thank you kay Kuya Hagidor dahil dito nakalibre kami ng pamasahe pamuntang palengke. Ayun na. Thank you, Hagidor. Hagidor. Ikaw din. Thank you, Hagidon lang. Ha? Thank you, Hagidon. Hagidor? Oh, thank you, Hagidon. Thank you, Hagidon na lang. Sa libre sakay. Sa libreng sakay. Salamat po. Hagidor, thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po. Makakatipid na kami ng pamasahe. Thank you po, Hagidor, sa libreng pamasahe. Nakatipid po kami. Thank you po. Thank you, Hagidor. Libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po. Salamat kuya sa pagsakay niyo po sa akin. Nang. Yung. Ha? Yung. Kaya. Thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami. Sabi mo, thank you, Hagidon. Thank you po. Thank you, Hagidor, Sa sa libreng libreng sakay. sakay.